42-year-old Augusta has been diagnosed with a severe mental illness. Being alone and unemployed, she agreed to give up custody of her children. Jo, enkä vinne. Bara ekki einasta. Það bara eitthvað sem hefur þróast í gegnum árin. Ég hef verið paranoið, sko, að enginn hafi vilja vera vinu minn og eitthvað og mistúlkað umhverfið eitthvað og svo bara einhvern veginn með tímanum þá hefur þetta einhvern veginn bara orðið þannig að ég hef ekki samband við neitt á fyrra bragði. Og bara síðan allt ég náttaði máði, ég stóð upp í ein bara. A few months ago, Augusta's niece told her about Hlutverkasetur. Originally a psychiatric day center, it opened its doors to everyone after the economic crisis of 2008. Hlutverkasetur er staður þar sem að þú er möguleika að halda þér virkum, hvort sem að þú ert atvinnulaus eða hefur dottið út úr þjóðfélaginu á einhvern annan hátt. Svona virkni minnstuð. The center offers its guests the possibility to take part in any kind of activity at their own pace. When Augusta first came to the center, she was always by herself. Now, after only 7 months, she's getting back into society. Já, mér líður miklu betur núna eftir að ég fór sko að koma í hlutverkasetur. Og það hefur skapað svona ákveðna rútínu í lífi mínu og komið svona rammi inn í lífi mínu. Þannig að, og það er eiginlega það sem maður vantar sko, því að maður í vinnu, þá hefur maður svona ákveðin ramma í lífi sínu og svefn kemst í lag og slíkt sko. The crisis that brought down Iceland's economy hit the Icelandic population hard and considerably increased the risk of poverty and social exclusion. The most serious consequence for households is long-term unemployment. This is why we undertake collective action to combat the social exclusion and to increase the help to those who suffer from long-term unemployment. This goes hand in hand with our action to help people with disabilities to get back to the labor market, as well as to society itself. Especially now, the country welcomes the opportunity to collaborate with the EU and to receive support for projects like Hlutverkasetur. For people like Augusta, it's clear. It helped her to break through her shell. She can now even see her two youngest children on a regular basis. Þá allt hinn upplifði í fyrsta skipti í mörg ár, alveg bara mörg, mörg ár. Að hlutinni þyrfti ekki að vera svona. Að þetta gæti að breyst til hins betra. Að ég gæti kannski náð mér upp úr þessari einangrun og hérna. Þannig að það var mjög gott sko að finna þessa von. Hún dofnar og svo kemur hún aftur og svona, minnst það mjög gott því að finna þetta.